on do didongani di asi ni Debata, sian na marsangkap hamu sian mulana laho pajongjong parsaripeon. Sahat ma i sahat tu sadari on, nunga be maruju ulaonta di bagasan las ni roha dohot tu angka na denggan. Alani i Tuhanta do sipujionta disi. Jadi di ho hela dohot di ho boru. Jadi nang nunga be marhasohotan ho di bagasan sadari on. Nunga be tinggal haposoon i, nga hot be hot ripe be ho inang. Jadi di bagasan tingki on, ala naung hot ripe ho ro do dison umak tua dohot angka ibotom laho marlas ni roha. Abang Tamboya ro, abang Panggabean. Jadi dison dibaen do songon lomo ni roha ma boru manahan, huroha manggapiring do tu horongmu manang dia. On ma pesanan ni kakakmu si Panggabean sian Medan, alana na so boi do halak i ro da inang. Musik. Mansai tangkas do hubege nangkiningan ayat na binahen ni panditanta. Tujuan perkawinan adalah pardonganhon Debata. Pos do rohanami, molo tangkas hamu mangulahon i, hami pe hulahulamu las ma rohanami. Jadi dohononnami ma, songon didok ni natuatua. Tupa ijuk ma eda pado, tupa rongga. Sai tubu ma anakmu na bisuk, tubu ma parroha. Hei, mati tu. Eme sitadoan parlinggoman siborok. Debata do situatua, saluhutna ma hita di maroro. Hei, hei, betul. Dongan pe pargonsi nami. Gabe ma gabe. na margoar si Bisar. Pahompuna Ompu Siangkangan, na margoar si Siman. Asa tangkas iboto da. Jadi ma, las rohanta di bagasan sadari on. Ha? Nga tamba bilang-bilanganmu. Ate, sai anggiat ma marandor ibotongkon ate. Jadi, jo namborungku. Sai ganjang umur ma ho. Songon na didok ni situatua, andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma namborungku, baen ni pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Hei, aduh. Di hamu na dua pengantin. Molo au laemu do, ate. Anak ni tulangmu do au. Molo ho ito, boru Nababan. Manang na tu dia pe itongku do ho. Kan? Nababan do au. Jadi dohononku tu hamu na dua. Ingkon sada do rohamu di parsaripeonmuna on ate. Unang adong gulmit-gulmit ni parbadaan. Ate, biasa do nga marselisih paham. Alai ingkon boi tutu songon hata ni pandita nangkin ate. Sada hamu, mardame roha hamu. Jadi dison, adong do huboan hami ulos. Ulos na ganjang. Sai ganjang ma umurmu tu joloan ni ari on. Ulos torop rambu. Pangidoan nami tu Tuhanta Debata, Tuhan Debata, torop ma pinomparmu, marboru ma. Ulos nami tu bere nami dohot tu boru nami. Baen ma jo gondang na Yang Tuhan lakukan. tu tonga ni bagas ni amangboru nami. Baen damang ma jo musik na hombar tusi. Nang pikiran, ai tu